Нам улууһугар сөптөөх үлэ ыытыллан аһыы утаҕынан үлүһүйүү түбэлтэтэ биллэ аҕыйаабыта бэлиэтэнэр. Сиһилии биһиги биир идэлээхпит Александр Колмогоров. Арыгы аһыы сытыгар таба хойуу буротугар улааппыт оҕо инники кэскилэ, уйулҕата алдьанар. Нам улууһун киинигэр 2002 сыллаахтан сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин арыллан, таһааралаахтык үлэлиир. Билиҥҥи туругунан 16 койка миэстэ баара биллэр. Маны сэргэ аргы хара дьаллыгыттан кыһалҕаҕа түбэспит дьиэ кэргэн төрөппүттэрин кытары күүстээх үлэ ыытыллар. Маны таһынан нэһилиэнньэҕэ чөл олоҕу пропагандалааһын барар. Тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэринэн 2014 сыллаахха тэрилтэлэригэр аҕыһуонча оҕо кэриҥэ иитиллибит, онтон былырыын 64-кэ тиийэ түспүт. Ол курдук учуоттан эмиэ сыллата холобурун уоннуу, уон иккилии төрөппүт учуоттан тахсар. Кини бу көнө суолга үктэнэн, бэйэтин сыаналанан, сөптөөх үлэни ыытан, холобурун өйүн тутан диэххэ сөп. Уонна самое главное, оттон киһиэхэ олоххо эрэлэ диэн буолар дии. Аха. Ону бу олох ыарахан очугар оҕустарбыт, ыарахаҥҥа түбэспит бу төрөппүттэрбитин кытта оттон семейное отделение үлэлэһэр. Тоҕуһунус сылларга олоххо үгүс уларыйыы дьон санаата буккуллар кэмигэр үгүс төрөппүт аргыга үлүһүйэн оҕолорун кыайан көрбөт-истибэт буолбут түмүгэр Сылга реабилитационнай кииҥҥэ 200-тэн тахса оҕо киирэрэ. Аһыы утах киһи өйүн-санаатын буккуйар, доруобуйатын ис-иһиттэн быһа сиир. Онтон тыын кыһалҕаҕа ыллаттарбыт киһи дьылҕата бэйэтин илиитигэр. Маныаха статистика көрдөрөрүнэн улуустааҕы киин балыыһа нарколог бырааһыгар учуокка турар киһи ахсаана сыллата аччыыра бэлиэтэнэр. Биһиэхэ учуокка турар дьоннорбут ахсааннара, конечно, урукку холоотоххо сылтан сыл иһин аҕыйыыр курдуктар. Онтубут буоллаҕына туохтан тутулуктааҕый дии. Дьон төһө аргыннан дьиэҕэ-уокка үлүһүйэриттэн онтон тутулуктаах. Саамай главнай оруолу ылар киһи баҕата. Баҕалаах киһиэхэ биһи хайдах баҕарар көмөлөһөбүт. Киниэхэ ол көмөлөһөн доруобуйатын восстанови гына чөлүгэр түһэрэн киһилии доруобай, үчүгэй сылдьар турукка киллэрэбит. Оттон баҕа суох буоллаҕына биһи хайыыр да кыаҕа суох курдук буолабыт. Улууска олох ыарахан балаһыанньатыгар түбэспит дьоҥҥо көмө оҥорор тэрилтэлэртэн ураты общественнай түмсүү тэриллэн чилиэттэрэ анал программа оҥорон үлэлииллэр-хамныыллар. Билиҥҥи үйэ балысханнык сайдар кэмигэр киһи чөл олоҕу батыстаҕына, инники кэскиллэнэр диэн специалистэр тоҕоһолууллар. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.